Pasalṭhate Chawlhna Bung som pathumna tuna hian ani ton zakhai le anawate hi anronjong nge yang tila arindan chu ani anni ho lo chan na tur mun hi hanjong ta thuaya achak loka an khan ronjo du lai nge tur oma chuan thingzar kara akai chhota ani luseirol thar jong ta jinga hlo omber tiami ten an chhal nge tur dar khup kol kayen chet alatran towa bung masalama kan soi tongin dar khup hi jong poilal le silsi lalle an chikoi ti khan mihlo mutlu angmai ani e kai har palwai jongin tu Pasalṭhate main an khan lo tur ani donin alange tia an lo soirup nge kha ani tlat ani anni poi hote hian tuna nge po hian dar khup chu antum ai ma an kai har ani ber towa chu chuan luseirol thar hlo ber mai chu ani na dik tak hreturin a che chu tir tan ta chi renga heta athoklet tuar tu ta chu poinam le luseilal then khatte anita a reilote dar khup angai chu luseilal te le poilal te hloron ani don tanta ti chu alang tanta ani poi Pasalṭhate huaisen le fing ton linga ameng tang na sa to hlea ton hian an lal unaw pa lal suak bunga ko Pasalṭhain a hruaitak an naw pakhat ruang hi a thlek ngoi run to he naw hi a or a pe thler thlaveka a thina hmun ala tumkhat ba kuthlak ani lo ti hi a chian vek mai ton zakhai berla a bomin mia ani hian anawa hi angai ven lem lo emon chu ti te hial chu angai to na ani an thian kol nam Pasalṭhate lain mak an ti thu an soi to a he huai mak tak che dan hi adang lam ziala chu an soi ol to lo pipu te huna huai mi te hian mi hring khoi an ching ve fo thina ma se an khoi dana atlang puin tulum te hian mi hring ruang ko chunga lua ruang choi an chinga tlang hoi te la chuan mi hring dat na thlen an ching thina khomu te lain mi hring ngai tuana chiang che lo ho choi bo mai an ching thung tuna ero an laka che tho mek tu hi mi hring or phi thler vek ching ani tatlat mai te hi he huai lo ombik em na chu ni in an thri ani ton linga chuan a thian bolno kale lai no mate chu amel kurmaya he huai rong raje thian min zui ani kannau te la hian lava in thoina nena kirle mai an rot towa an ni hian an lalfanu dam launa amo an laksi awangin dar kupa kan mu huna an ram thlenga kan somlet an ngai mai ome antia bolno ka chuan alo mel let kura kan thil tum hi thul mai a thalong mo daripa an namlal te hial hian amo min phurtak hlo hi a hlo om ta hle in ka ria chuhun a thlen vai zongin ko nam te hi zong kantan dola ka norral an nikher om love alo ti ve meka chu vele ton linga chuan ko nam Pasalṭhate palian zetin a ken reng silai danglam tak chu an thlek zui vunga aron hoilet le chuan a khai poi Pasalṭhate in kan tum na kong kan hla mai te chuan le hriam thate kan hlo chuak leyang mo khonge kha chena ta leido ko te po tlom thak thin Pasalṭhate kan ni ngai kha ngai tu tlangi langin he kan thil tuma hian ko ingat le ri teng ukhai atile nguta lai no ma point chu silai chu an khowa kol chu out lungang nge ni ton linga rotna chu alo thlop ve fana ma se an thian zong thing kho Pasalṭhate kol khara ngai dan ero ani to lo kher mai an naw te la in kol nam Pasalṭhate hian he huai ku thi tok le ta se kol ral chu an lo lian mai thei ti te chu an ngai tua tuna hian Pasalṭhate rum tak ton zakhai la an lamu lo hian an ngai tu na alu bing to hlea ma se ton lingaral pui phir angin ruang chu an seng hoile ngata he an naw ruang hi achip jial an le nuwa nu ma zongin an phebuai le ta ani zakhai le anawatla na nu ma te sa an ve na laya te sakin hiak le an hol na nu ma te chu an hmule nuala thui vaklova kor thuk thim rui po kha an thlengta a kor kama in khangkai thing tuluang an han mu chuan an rak na sata hlea he thing in khangkai hian thisen hlir hi alo bot thlaje zuya thi khar te la chu thing tuluang noilama chuan a waisen thlaseng sunga heng nu ma te hi thlirin korte le lama an dak ta farmaya an ngai tu anate afim deuta mo tia chuan ton linga atei chua kuvuta
Kolnam Pasalṭhate ho tu pakat chuan azui ta thuaya anni pani hian thing tuluang lai taka thisen buak zui na lai hi an han thlenga noilam thim thlarui maite chu kun mevin an bi na sata hlea an nau te ho po chu korkam le lama tangin achung chu lo bi fia ve turin an han hril hloma ma se an nau te an che chuak ve chia tia hian an jinga Kolnam Pasalṭhate kai zaweng tu pakhat chu alo kim le tatlat lo Kolnam Pasalṭhate pathum te chuan tonlinga chu an ngur ti ti toa helaya an nawa abona chana hian tonlinga rem ruat na hi an thi na ai alo ni elek thu te hial an soita tonlinga te thian li point chutlangwal chu athi ani vai chuan apoi dan tur an thesa a an nau te chu au khomin thisen bozui awanga an hu chui lai po chu an ngai sak hlei thei to lo nau te u korkam le lam kha dap thuai ta ulang kan khan kai na thlengin kan na van hu chu han bi te u tin tonlinga hi atlan le thuaya midang zongin an zui ngal haka ma se helai korkam le a che vela hian an nau Kolnam tlangwal hi a mel an hule tatlat lo chaktakin an khan tlak na lai le a che vela an tei kwal ta suwa a thenin luite dung te chu an zuk lut ta hiala heti chung hian Kolnam tlangwal hi aruang emo athisen bua emo le anu om emo chu hmu tur a om lova anu ma danglam om la khoya ma chuan chian faktur an hreto haulo an beidong chu luite kama an thu phok ta shuwa tuna hian khola a chunu lam to nen Pasalṭhate pasari te tan chuan alu hei thlak le ome Kolnam Pasalṭhate jinga an tu ber hang mek muk chu aron room duta ani hian to na chu bi in elai tanga han kir le mai chi la hi ni in ka hrelo tariawa inawa hi inram chin le lusairam thlenga zon angai zongin amo ilak angai don ani hi a han chol de duta chuta aron meng tang zui le shuwa inram lam kan kai nei to zongin kan na waruang kan mu tika chak thei ang berin liam ta ila inlalte po kan biak thuai angai ome a han tile a tonlinga te thian li point an lu an bu zau zau hloma hemi nu hian buk tur zong pol le Kolnam tlangwal zong pol te chu anin then le ta a buk da pol te hi lai no ma hovin amar thlir lam ngopui kara an thokla a anni hi an vain mi pariat vel anni midang zongin bozon na an han nei zui le a ma se an han va dar le la hian rin lo na lama buk tur zonga an thokla lai no ma le akoi te au chu thom hi tlanin an pan thlangal duaka anni lo thlen chin ngopui kar veng deuh hak lai an zuklu hian an thil mu rap thlak zet belcha tu chu an huleta ani Kolnam Pasalṭhate nau shuai bota chu thinglera azar ka alawin zip thi zui maya alulam chun leilam aron thlir meng kuau mai boka athisen buatela ain je na thingzar zui chuan aron luang thlasen je zuya an nawa hi han en reng point a or chu phi tre sak vekani tila chu tu te ma chuan an hailo thapui khur dur chungin mi palin an lon khung thuaya aruang lawin je na laila thingler sang taka ani nen anni ho hian lo ruk tlat na nen thingzar kar te hi an thlek pa na sakher mai ma se he naw khoi tu nu ma om an mulova heti em asanga aruang a han jep theita te hian huai kutbak atin zon lo ti zong hi an nei zo to ani bermai aruang an han lak thlak nu hian khola athim don ani toa tonling le Pasalṭhate paruk te hian an ven bu kat lei war vek mai hi an rot zui le ta ma se hemi zan hian buina an tok zui le tami lova heti hian an laka che hi mi hring ni theya hriat lo na lian tak anei tir le lo thei to lo heti la hian dar kup kol ke heroin an sak lungpuk alu angat renga anni ho khosak dan zong te hi englai point alo mule vek to ani ti hi hria se engtin ngai angmo rim tui check khan aron zem le check to a angai to na po ma ain ar fim zual khermai aral normek te ro englai nge ni an re diak a shelo zanlai apela an theme re duaka an tlachin hi an son ngal ti po a ri ani chaktakin azuile chata anni hian an thlang mai lui pui lian ang reng tak chu an tlak a ring ani ma se Pasalṭhate tak tonlinga hian a hruaina hnuaya huai tri ruk na nen helai ram hi
amar lama protection dai mai alonia akoi te po hemizan hi chuan thom chu lo turin a hril lok alonia kol nam Pasalṭhate la thom dim thiam takmi sapui angmaya khan bi thiam mi an lo ni hloma an ni point helai ram hi chu riana chia an lo ruat lo ni in a hreta ani dar ko pachuan an hnukal na om aman le man tho maya dar ko pahian akhan tlak na lam atangin thimtrin akaya zukbe le thi atum dan chu ani ma se atum khatnan arin dan hi asual ve ta hleka an niral hote hian lo na lian tak an nei ti hi ti hian an khosak dana po aman thiam to a ma se kho a en thlenga han sui thlak po hian an ni hi azuk nang tamai lo riu maya an nu ma tela atlak lam le chak loi lama an lo nu chia nual maya kho a en rai to ala luite kama a then an kala a then hiak la luite kam nai lo taka an tlak na khan person zonga mol in kholama chuan an nu ma a mutatlat maya dar kho pahian akoi nu jok nge achuita kang ti po angai tu ve ta hiala atopa chuan arin lamjok marlam chu poiram po tu nai nia a hriata wangin chulam chu zo aril rukta ani atlen chin atanga khu a han chuan hian asarep thuruk na luite kha apo thlanga la thom nei ho lovin chulai mun chu apanta a asarep min sate ero arim alo tui lo lek lek to a ma se atan satela ve ngam mai ani to lo nen mun pakhat lungpui kara asarep thuruk te chu meite chemin han hem nuala ril atram to bok aniang chu aza ve deu tho chu han aya adang zong chu asami ma abeng khat zui ta trana chaktakin amar loya an nu chu han sui le a ma se thui achui main arin lo lama thom a hrele tatlat ani he thom hi tingzar che sap thom ni in a ria heti rual se hian silai apuak dur mai boka silai mu chuan abek aron thoi fu a dar ko pahian ama zui reng tu rim tui takin abiak na abeng veilama hian thlezo lo sela jong abek hi ari rop ome achaka chakmang khengin han tlan le thuta lo fing dona thui alet nuwa amaron kap tu tomna lai nia a hriat asir chualam chu ave zone ta chata arin angein ral hote hian ama bum tumin mar khan hi an lo lut masa ni in a ria an nu tela an nu chia na savio mai kha ania helai muna hi chuan thingzar buk zet kara an lo tom ping chalhloma an jinga hian a hriat ngai lo nam Pasalṭhate jinga mi pali lai kha an lo tom ve boka an nuai thing mun bit tak kara an wak lut thlazawa chuta tang chuan an nuai chu an bi kwalta a an ni ho chu thui azon main ral venga an da nge poitlang wal pathum lai hi athlang tingbul in sir khupna lai chuan azuk muwa chu vele athal ngul chu akoi bial ngal popa athal fang thlok thlavung fuwa chuan chu pa om chu athil ta thoya he pa eu or hi a auna sain leya atluk nuwa athian te omna lampan chuan abok wak ta trok troka athian te pathum lain chunglama tom te chu an lo thong in ral ring man vek to a hi dar ko patan chuan che ti har satu ani lo thei to lo ani khale kan lu saina wange chu alo lange ka ro poinam hoisen Pasalṭhate chuan kan tum kan hla ngai lo ve tia ton linga au thom chu ngapui kara akho kol rui thei hiala akara bual no kale kol khara te po an au na savio mai kol nam Pasalṭhate pathum te poin an lalfanu thoinana an du tak dar ko pahi atlat na chin hriat tumin an bi kol na sata hlea an ni hian leilama chuk chu an rot to ani an rot angin ton linga chuan ma hruai thuaya lei an han ra phat lai hian an tlang loka chuan thalfang thlok vung fu ri hi an hrele ta patling na tuar tre tuar thomin aron zui le a chumi nuwa tlan kho zok thom an hrele chata he tlan thom are lotia hian an tlak lam threta chuan chem in khak thom an hrele a henge hi dar khup kol ke chet na vek ani tila tu main an hai to lo hle ani dar ko pachuan atlan konga atole ta karal veng pakhat chu han nor le ngeka he pa hian achemin tumni aloin dang ram na chungin atho thumna dar ko pathapui ero aveng zo tangang lo
dar ku pa kol nam triam zet chuan a om zona aron vaile tangheka ani chu athing thi taropa a om ru in hong huaya tanga thisen hor bor bi chuan akun khur tangur ngura le po ti main dar ku pachem aron thlok pheile ta zuai maya alu chu atlangal tol boka dar ku pa in herle che chuan atlang korte chu apan zuile chata korte azuan lu la hian ral ho point achaka thom anron nei zuile a tuna hian dar ku pa an mu chiang to nen anni hi an phur na sa to mai he naw hi anung chunga hol pin po antum dan ber ania ma se an naw ral venga anda pathum te rang taka dar ku pan athat tamai hian film khur angai zia an mania chuan a hriat tir ani kol nam pasal tha pathum te phei chuan he nawa hian aro rum ziala a pholang hle ti chu an ngai tu ana ania ton linga te thian li la in dar ku pa mi hlo om mutlu chu alo har mek to ani ti hi tuna hi chuan an chian to kin anin ria hei takhi an ram an kai vele an fin na manga an tlan khal vek angai to don ti po tuna hi chuan an tan hai chi ani to lo le ani ton linga in herzuk chuan kol nam pasal tha chu an besupa chupa palian hang mek muk chuan korte sim lam nar chu apan tangala anunga an koi pani in an zuya an chaklama kol nam pasal tha pani te chu an lut taboka poinam pasal tha pani te lai no male kol kharaten amar lama tangin an ve chho vele a ton lingale bual no katen dar khu pazun lu na lai takhi hol pintumin an ve phile ta riawa amarun vele chek turim tui khan abeng bula aron thokum hala zoite hian abeng chu aron chem her hian a ria dar khup luseiram kai tura idam kho chu angai ni kol nam pasal tha te hi film khur takin epangche aron ti ta sepa he athu soi awang hian a riat lo nam pasal tha te kha kol nam tia pi pu ten an soi ngei khucha kol kil nam kol sen tak an ni ti chu aman fu ta falak anga soilu ani na khuwa selsi kho patar lam te khan kol nam te chanchin hi an soi thom alo the to thina kol nam te nen tangin lu sei pi pu te chuan silai te dar le thi chi sang te chu an lak thin thu te chungko nam te ram chu lungman tam naram ani thu an soi te chu tuna hian a chuak le ta ur mai ama ve tu te thom chu angai chang khiau renga thok ala halai chuan achim lam kor koi na lama chuan thingtang ra tliak thom le dum han ra a ke phoi le thom zoi je thi a hrele ta chu vele atlan na tur corner lama dum tling koi chhozuk chu fing zetin korbangrin san chuan alim chho ta thuaka ani kol nam pasal tha te lo om na lai kor koi na lai an zuang lu tamewa jong an thom apui mep kher mai kol nam pasal tha palian zeta chuan feiki bar nei lian zet khan aron kho tamaya dar khu pame po hemi tum hian akun man lo teu ther kher mai anjinga pakhat ngong chu afik mok nuwa azong son ngal thuaka pakhat jok a han nor le chia chuan an ho tu pa chu korkam ban pillai tura sanga chuan awakai chho tamaya anavala chu ani chuan aron nor pir ngal ngeka he pa hian anawa hi chacha masak atum tlatawangin dar ko pa hian atho khatna hian achu ave tatlat mai he pa hi chelman po ani lova soitong khan ani hian akoi hruailai damzo khi aron nor masaka wang hian dar ko pa chu ani chuan aron su thleng ti tarenga dar ko pa ro chuan achem lian zet chu vai thei turin hun ol a om lo ti chu alo hrele man tho maya heta chi hian chu parun tleng thuak dul zona chuan achem chu nalua om talo chuan alo pot zu ta thot maya chu pa thingal rop chuan dum ko zuk chu a thut per chuaya amal thlep nuaya chuan a ko chung chu aron bongal du atamaya dar ko pa hoi chuak ngal thuakhian an hotu pa liam chho vut laila amu man trok hi ani bera he pa hian ton linga te hoka a au pa ngeka ton linga te ho thom point an tlanglam le sir chaklama aron nei ngal sata chu vele dar ko pa point corner lam chu apan chho ta thuaya heti chung hian an ni ton linga te ho hian an laron dap chho na sa hleya dar ko pa ero in lamtang anei velo a ria a himna mun tur zela alo be le tangai to ti po hei hian ril ngai lovin a riat tira
kornar lama aliam chota ero anni hian korkoi thumna bak an ron chon du ta hlek lo maya areiluwa phe chuan korkama an kai vek ni in a hreta ani heti ani ta ka hi chuan anni hian afin an khallek lek fo mai ti te hi dar khupa ngai tu na ania korchunga hian dar khupa hian hannor le achak te nen tonlinga te ho hi anin sa seng le tatlat si tuibur mom da ni vel anga nuwa atlak lam korkama dum kai dum zui chung chuan han kaya helai mun atang hian an kaina lai dap mu tum hian awa kol zui le ta theu thewa atho thumna tura an tran le don emo tia an ho tu te in sangmar chu tonling le Pasalṭha dang te chuan an ngai chang thua pa konam Pasalṭha pathum te ro an tal deuh tup to mai konam Pasalṭha ho tu chuan tonlinga chu amel kho run tamaya chuta avai bel lu lian pui mai beng mual pa chuan rang takin poirama kan kai anga ye he nau hian min ngei anga poiram china kan lo chang anga olsam te in atom huna kan hup thek mai aniang chu han ti supa tonlinga point athu hi aniel ngam to lova angai dan po hi afu to jok donin a hriau to konam Pasalṭha hian an naute achan hnem riau hi apom jam hlei thei to lova chu mai ba ka he nau luseirol thar hi ngun pilril taka hian an du na hmuna an khallut hlei thei lo ti hi a hai to mi alo chu mai ba ka kha luseirol thar ba ka kha huai ngei khan a vel reng nia hriat na hi anei lian riau to a tuna la poi mi tenen mi som don te chu an nun na chanin an thi der to si liam la pakhat a oma hengthil dan hian kolnam Pasalṭha hi a atinuam to hlol lo ni in alang to ni poinam Pasalṭha tonlinga tan kolnam Pasalṭha torot gin khan munga chu nialmi ni in alang to lova gin khan munga hi chu poi Pasalṭha te hian an namjinga Pasalṭha kol ber le chak ber a hoina lama pia ngala atum hla ngai lo tia an soi thin chu ani tlat ani gin khan mung chuan amel tang hru to a kol juk lusei pa vai bel ang deuh hleka siam ma se alubor lok dang lambik tak chu apakle hluai thrina a koi tenen an lalin atirna pi lama an sapelin helai an lu nuwa an vanduina hin he Pasalṭha om kho zet hi ngai to na muk tak asiam sak to ani tuna po helaya an hun ton mak taka luseirol thar hi man mai tur chuan poiram china lo chan mai chu tha in a hreber to a he lusei nau hian an tap na chin la aron sui zel don ti hi tuna hi chuan a hre thiam tlat to ni an thu ain muta tia chak takin an mar thlang lama poi ho teram lu khan nai bera an thok chuak le a nikhat an thang le nuwa tonlinga le athian ten an riat khan biru tak lama an kai ta heng laya an lu lai hian an rin lo takin dar khupa mel hi an muzui ta lo riawa kolnam Pasalṭha gin khan mung hian an mani hi alaron zelang ti ngai dan anei thu po hi tuna hi chuan fia takin a hril to a dar khupa hi tuna jong theme re takin are mia thunga an huai ton che hlo zet la khan akian san to ni in an hri ani heti lai ero hi chuan dar khupa hian alakian san lo na sa hlea an tlak na chin china an trong shepha in avil vut renga abikin ami ring mu to azonga lian ber mai konam Pasalṭha gin khan mu ngamol suan dar khupa mi chu ala a he pa hian fin bik riau na te thapui chak danglam takle huai sen na rum tak anei khiau ti la amit menga khan a hailo hle ani ngapui him china zan khat an han riak le a atuk jing taka boina shan nei talo chuan an thlang loka poilal pakhat lai ton suka khuwa an kai ta lal lai ton suka le an lal lai suka te hi in lei chin nai tak an ni lai ton suka hian an ni ho hi alo le nat hlea an lu nang pui kara kolnam Pasalṭha ro pui bera an chaltenen hian an vandoi tariu hian angai tu na ati thui viau mai a khomi te nena e in tur tha pe turin a hril hloma he khuwa hian ni an chol nuwa an chuak le ta he khuwa an chu san phata hian atira sairam an chu na mun kha an le luwa chulaya cycle rong pani an chol chin te chu asala lak to lo ma se angau te chu an la le ta an hun lai anga hi jong cycle ngau hlutna asanga tonling le anau te mai ni lo ko nam Pasalṭha gin khan mu nga point cycle ngau te hi
a idruvia vani sai chal ngau an lak lai hian dar ko papo an vela chuan a vei thiak renga voithum vel lai chu chet lak atum na chungin poiram kai chu atan ti mak mo ani to ti ero chu a hailo heti ani chuan an ni ba khi poiram soilu theitu an lo tila a ria hei wang hian an ni chu rem tak taka ron tla thin ma sela ain sum ta rama saitong khan an ni hola chuan helaya huai nia an riat ngein a zui to lo nia an riat na te dar ko pangei po chuan aron zui to lo nia an riat na te hian an tho ati veng hle to a hei wang hian heng lai te hi chuan sate te ve in a then te chu an tekson hial ani hei takhi dar ko point alo man tangkai angaya chuti ani chuan amun dik tak a riat na mun nge ya suai kai theitu poinam te hi tuna ri chuan kut a thlak lo ram chu angai ti chu a ri ani tuna abona sinrama kher hi zongdar ko pa hi lungtum akchunga tuya thlak ang lo ania apil hian apil von hi ani bermaya hei mai ba ka poi hole kol nam te hian abo pil makna lai vel hi intrinsic vel se ti hi adu dan ani ria ma se poiram kai khan naya tho khatal su thapui lak le zau chu atum hleya heta tan hian ton linga silai o nge hi ruk chu atum hleya he silai dang lam zethian dar ko pamithi alove ngang tila a hoi hera hian heichi ani lo hle ani arin ang chein ni aliam main poi hotele kol nam hote chu anin sing safel duaka heti lai ro chuan dar ko patan ven ngai dang a tatlat mai chu poi khuwa an lu na lal lai ton suka khan a Pasalṭhate som lai chu an ni thlop tur hian a kaltir tlat maya heng an ni ho bi khian eng lai poin an unaw kho Pasalṭhate hi an veng ani bermai an ni ho hian helai ram chin la an thre em mai ti la chu a chiang reng maya an khan tlak na lai te an kai le na tur nen lam chuan an ni hian helai ram hi chiang tok takin an du na biru zel chungin an throi thei tlatani an ni ho hian mun biru le lu khan la an thre hle maya dar ko pameu po hian achang chuan nai te ate a vel zak reng chung hian an ni ho hi an vai hian a hlo min le diak mai thin ma se dar kup kol ke beng fing zet hi zong an tlan san hla tak theilo nge ni heti an pil le mak thin hi an lo chu na lai aman fu le tho zel maya tuna hi chuan lai tun suka Pasalṭhate an ron tel ma nen chuan ama aton linga te ho nu chui hi ain har hlei to chal hle ani ral ho lu le na kham kara chuan thalfang roi le in khampanga an kallai chu dar ko chuan an tin kho zaya ma se lai ton suka kho Pasalṭhate chuan khampanga chuan an birpui emoti tur ani le taklat mai thok le khata mit khap kar likin an ni chu an bauta duaka dar ko point an ko sakdan hi mak ati zual to view mai kam noilama le khal thlathuaya ma se helama reng lo chuak ta lo chuan kham tlak lam dei a chuan an ni thom chu a hrele taklat maya dar ko pamakti po ameng wal kal ta maya dar ko hian an lu na lai azuk lut ve hlotia hian khoi khodai emo an lo thleng to reng alo ni rang takin thingle mau nga pui bom te chu an hle kwala chung lai ram amdan le tlang pian mang te po a chen ta thuaya he afia na chan na chu he khuwa hi khu ang hiala a chal ve to ngei tingbon khuwa kha alo ni ti hi a ria tuna hian an khoram tuk chin sul loka luite luang ngalak lui kha alo lu to ti po a hai talo khuwa an lu lek to wangin a che tho nga na tur atan aral pui phiar kha a bo zui thoi angai ti la a ria an ni ho hian khu an lu man vai chuan a thil tum po ral pui phiar dan dang manga a beile angai don ti la a ri ani rang takin luite sul marlama a hel ta zawa chulai tang chuan a thlang luite koina lai chuan khothim chul to hnuaya a han tor thlale ta an ni ho lain an chung maya chuan an khuwa nge om to ti rin an thoveng to leya hetiang hun tak ero ral lo om tak laka che chul aul em na hun chu ani khothim to hnuaya me serlek devu chungin ton linga lekin khanmu ngate anin besup suprenga an naw te ho po an malama kholu khan simlam pan chuan an lon chau trawa ma se an khochim loi veng chu lo fing vel lekin an lalut lovang tia chuan an koi zinga kalma saber chu o po chu man lovin atluthum ta dop maya
he pa thom na lai an han thlen hian an huai hlo zet ton ngei kutnu kha an mule tatlat mai an na wa hi abul maya kal a thian pa la chuan ama khoitu a mu reng lo maya ani mai ba ka hian pasal tha ngei bual no kale kol khara te po pen ni khat le ka na ya he pa bula hian an kal ani po hian thom dang an hrelo ve a an na wala an ban phak renga kal ani awang hian an tan chuan thilmak top ani leta an na wa shok shui chu a orvun tel thla thotin a hik sen thlan huang maya a thing tuluang bo uipum rual lai maya lian la chu satalna ang mai hian a thisen chuan a bol sen zui maya timlim bak cheloi hun ani to wangin mecherla ngampataka an lek far hun lai ani to a hetiang hun ral muanga he huai nu an tok le ta hian Pasalṭhate mai atibal ngei don tila tu hai chi ani lo hle ton lingate bual no kale lai no mate kol khara le kol nam Pasalṭha gin khan mu ngate an che boi ta hle lo thelo wa an naw te chu mi panga kholama rang takin an tir ta a an thanglan hian an naw ruang hi an vengin mechernen anin lek de supa khuwa mi te an ron tlan thlin la hian Pasalṭhate hian huai kut an to thu te elai mun an ron kai ma a an hun ton te chu an thil tanuala pa ho te eroin khuwa chu rang takalu an rot hloma elai mun a hi chuan huai hlo takhian bu a khwar mai an hlau hle ti hi an mela alang hial mai an rot angin chak thei ang berin khuwa anin zon lut vuta lalmual an han lu nu hian khomi mi pui tu te ma hi thinthia mu zui ngam reng an talo top mai ani